Du kaust ne Million Dinja sajen, oba Abuse es dän Abuser sien Problem, nich diena. Woo väl von junt, dan eenjemol, wan june Mame to junt sajcht, jie sellen bennen halpen, un dan wan Mame doa steit, dan doo jie fein schaufen, wan Mame doa rut jeit, dan doo jie de Oabeit aufschwienen. Nich kjikjen, Mames, waut daut doa jeft. Aus wie kjlien wieren, wie deeden daut eenjemol. Eenjemol nich, jleew ekj. Wan Mame säd, wie sullen waut doonen, dee lieed ons to schaufen, un dan wan Mame doa wia, dan wudd wie schmock oppwauschen un schmock besorjen, un wan Mame säd, wie sullen de Stow utfäajen, wie wudden dee fein utfäajen, wan Mame doa stunt. Wan Mame doa nich stunt, dan wudd wie de Mell, besonda wan wie dee nich jemoakt hauden, un wie han meist kjeenmol, nich, dan aundre jedonen. Dan fäajen wie dee schwind unja de Baden unja, ooda wie häwen de Footdakj schwind opp un dan dee doa unja, dan de Bananenschal doa schwind unja schmieten, dan dee bloos toodakjen, nich? Irjentwäa? Daut schauft. Daut schauft, wan et sitt de Stow schmocka, daut schauft, wan et soo fein oppjerieemt, daut es nich to seenen, waut aules bennen es. Daut schauft soo lang, bat Mame ieescht kjemt fein besorjen. Dan finjt dee aule Dinja unja däm Bad, dan finjt dee aul de oole Bananenschal doa unja, daut stinkjt doa. Un dan es de Trubbel jrata aus dee ieescht wia, nich? Dan met eemol dan es daut nich mea soo rein. Dan met eemol dan jeit daut frakj, dan wensch wie ons, wie hauden leewa enne Tiet doamet jedealt. Nu, ekj wunda, woo väl mol wie soo daut doonen en ons Hoat. Doa sent Dinja en ons Hoat eenjemol, waut wie weeten, dee sullen doa nich sennen. Doa sent Dinja, met waut wie kjamfen doonen, besonda wan wie daut nich jedonen han. Ooda veleicht es daut nich de jratste Uasoak, eenjemol es daut bloos wäajen daut es too väl Oabeit. Ooda eent von de groote Uasoaken, wuarom wie eenjemol nich Dinja wellen oppriemen, es wäajen wie, daut deit too wee. Daut jeit too schlajcht doavon vetalen, daut jeit too schlajcht doa waut met doonen. Wie fungen twee Wäakj trigj aun met eene Rieej von Bootschoften, wua wie en de näakjste Tiet jiedemol woaren von räden. Jiedemol tweschenaun, wua wie doa een Topic nenschmieten. Un daut haft to doonen met Dinja, waut en onse Communities, en onse Städen aungonen, en onse Kjoakjen veleicht aungonen, wua wie nich leicht von räden. Daut sent soone Dinja, waut wie han irjentwua nunja jefäacht, Dinja, wua wie nich wellen von räden, wan wie doavon räden, dan jeit daut domm, daut jeit schlajcht. Oba daut sent Dinja, waut doa bloos kjennen dan oppjerieemt woaren, wan wie woaren op sennen doavon. Daut sent Dinja, waut wie bloos woaren kjennen met haundlen, wan wie met eemol doa nunja kjikjen un sajen, hey, weetst waut, dit Mell mott doa fuat. Twee Sindach trigj, soo aus jie aul weeten, wie vetalden von een Topic, waut nich bloos schwoa es von to vetalen, oba daut es een Topic, waut schwoa es von to hieren. Von seksuelle Missbruck. Un wie wellen vondoag met daut Thema wieda gonen. Un ea wie daut doonen, well ekj bloos gaunz kort fa junt bäden. Ekj dank die, Jesus, fa hia met ons toop sennen vondoag. Ekj dank die fa aule, waut hia sent toopjekomen. Ekj dank die, daut diene Kjoakj hia toop es en dit Jebied. Toom Heilunk sieekjen, toom Fräd finjen die un toom de goode Dinja seenen, waut du jedonen hast, toom celebrieren, waut du jedonen hast. Vondoag zemorjes aunerkjanen wie, daut doa sent Menschen, waut horchen doonen, dee daut Hoat wee, wäajen Dinja, waut to an passieet sent. Un ekj bäd en dienen Nomen, Jesus, daut du woascht Heilunk schekjen, aul verut, daut du woascht äare Hoaten komen aunrieren un die bewiesen aus een Gott, waut doa besorcht es un heelen kaun un heelen well. Ekj bäd daut en Jesus sienen Nomen. Twee Sindach trigj, dan vetald wie von Nummasch, un ekj well nich aules wadahoolen, waut ekj junt säd, oba fa dee von junt, waut nich jehieet han, wie vetalden von Nummasch, waut wie nich jleichen to hieren. Dise Nummasch stemmen goanich, wäajen daut es väl schlemma aus waut wie eenjemol seenen. Dee sajen, daut een von fief Junges un een von dree Mejales, dee woaren seksuell missbrukt, irjentwua en äa Läwen. Irjentwua jleew wie, daut en onse Omjäwunk, wua wie bennen wonen, es daut väl schlemma. Wie jleewen, wie han emma aules rajcht jedonen en onse Communities, oba irjentwua ha wie leewa bloos Dinja unja de Footdakj nunja jefäacht un doa es daut väl schlemma. Wie weeten nich jeneiw, waut daut Numma es, oba daut kunn soo luden, aus waut daut hia sitt. Nu, daut brakjt mie aus een Pastor daut Hoat, to weeten, daut daut soo daut es, ooda daut kunn soo daut sennen. Oba daut brakjt nich mien Hoat soo sea aus daut Gott sient deit. Gott es besorcht, Gott Gott sien Hoat es ut no dee von junt, wua daut passieet es. Gott sien Hoat es ut no dee von junt, waut met dit jekjamft han. Nu, mie deit daut leet to sajen, waut ekj nu woa sajen, oba en relijeese circles woat weinich von dit vetalt. Ekj laus latste Wäakj een Schriewa, dee sajcht, buta de relijeese circles woat väl mea von dit topic vetalt aus en de relijeese circles. Wan wie han Angst fa dise Dinja aunschieren, wie han Angst fa von dit vetalen, nich bloos Religion haft Angst fa sikj de Henj schwiensch moaken met dit. Wie wellen hia schmocke Dinja molen un pretending daut wie sent aul okay. Oba wie wellen nich onse Henj schwiensch moaken met dit topic, wan daut sitt nich schmock. Daut saul nich soo daut sennen. Daut saul niemols soo daut sennen, wan de Kjoakj es Jesus sien Kjarpa. De Kjoakj es de Hopninj, waut Jesus opp dise Welt hanjesat haft, om de Menschen halpen. Ekj well junt dis Varsch noch eemol väaläsen von Hebräa 13, Varsch 3, dee sajcht: "Dit denkjt aun de Faustjenomne, soo aus wan jie uk en Kjäden wieren." Dan sajcht hee: "Denkjt aun dee, dee meshaundelt", daut meent abused worden, soo aus wan jie selfst to lieden hauden. Soo waut hee sajen deit, es daut wie aus Kjinja Gottes, aus de Kjoakj, wie, wan wie jeheelt sent ooda wan daut kjeenmol to ons passieet es, wie sellen ons soo oppstalen to dee, waut daut passieet es, aus wan daut to ons passieren deed. Nu, wan du die bloos kaust enstalen, daut es woo ons Jedanken saul sennen. Wie sellen, ons Hoat saul utgonen, ons saul et nich bloos jaumren, wie sellen metlieden, oba nich bloos metlieden, wie sellen metgonen met dise Menschen. Un daut es sea wichtich, daut wie dit seenen, because daut es waut Kjoakj saul sennen. Daut es waut Jesus wia, daut es waut Kjoakj saul sennen. Relijeese circles han dit Thema toojeloten, oba wie han ons väajenomen, wie woaren doavon vetalen. Wie woaren lud sennen met daut Thema, toom dee ne Stemm jäwen, waut nich ne Stemm han, toom dee halpen Heelunk finjen, waut nich jesunt sent, un toom dee halpen doa rutkomen, waut dee nich selfst kjennen. Nu, daut Problem es gaunz kort dit. Abuse, sexual abuse ooda seksuelle Misshaundlunk es emma relational. Daut haft emma to doonen met Menschen. Daut kaun nich bie eene Persoon auleen passieren, daut passieet emma tweschen Menschen. Daut es waut soo sea onjemaklich es von dit Thema, wäajen mieeschte Mol sent daut dee Menschen, waut Gott jemoakt haft, daut dee sellen een goodet Vehältnis han. Elren un Kjinja ooda Tauntes un Onkels un waut emma, Menschen, waut en ons inner circle sent, daut sent de Menschen, waut wie sellen Jemeenschoft met han, oba dee Jemeenschoften sent tweijebraken hiavon. De goode Norecht es, un dee well ekj han jie sellen hieren, de goode Norecht doavon es, daut Heelunk es uk emma relational. Daut haft emma to doonen met daut wie ons om sikj halpen to heelen. Wan wie ons unjarenaunda halpen, wan wie ons unjarenaunda leewen, un ons om sikj horchen. Un daut es de goode Norecht doavon. Un doawäajen vetal wie nich bloos doavon, wie wellen op sennen met daut Thema, daut wie weeten, wie sent hia eena von aundren aus Läwenskjoakj, wua wie oppstonen fa dit un Jerajchtichkjeit schaufen, oba wie sent doa toom heelen. Un ekj haud fief Dinja, gaunz kort, waut ekj väajet Mol säd to junt. Un ekj well han jie sellen, dee von junt, waut hia nich wieren, ooda dee von junt, waut doa nich han en Denkj jehoolen, well ekj gaunz kort noch eemol dit sajen. Sea wichtich, fief Dinja. Wie säden to ons, wie wullen, wan du best irjentwua seksuell missbrukt worden en dien Läwen, daut es nich okay. Daut es krakjt endoont, woo stell Menschen doa sent von jewast ooda waut doa jeworden es, daut es niemols, niemols okay. Daut tweede Dinkj, waut wie säden, es, daut es nich diene Schult. Krakjt endoont, woo sea Menschen vesieekjen to die to sajen, du hast sullt aundasch oppstalen, du hast sullt aundasch auntrakjen, du hast sullt aundasch benämen. Du kaust ne Million Dinja sajen, oba Abuse es dän Abuser sien Problem, nich diena. Doa jeit waut aun, waut du motst vestonen, un du motst de Schult, ooda de Läs von de Schult wajchloten. Daut dredde Dinkj es, du hast nich de onvejäfboare Sind jedonen. Daut relijeese Menschen dan wudden sajen, daut du best nu vebrukt, du best nu vedorwen. Wie säden to ons, daut du best nich een bät garbage jeworden. Dien Wieet, dien Valor es kjeenmol weinja jeworden. Un wie säden to ons, jie sellen aunfangen doavon to räden. Fang aun doavon to vetalen. Un dee von junt, waut doa han vetalt, well ekj bloos dankscheen sajen von Hoat, daut jie brow jenuach wieren doavon vetalen. Hia sent onse Mäd un onse Kolonie, äwa de Welt, aul dee von junt, waut doa han vetalt, wie sent soo dankboa fa de Auntwuaten un de Response, daut jie ons jeschräwen un jefoont un vetalt han. Soo väl aus wie jehieet han dise latste poa Wäakj. Ekj sie soo dankboa. Oba dee von junt, waut sikj daut noch nich jewoacht han, well ekj bloos deep von daut Hoat sajen, woagt junt to fonen, woagt junt to vetalen. Sind wausst emma daut baste en secret, en Jeheemnis. Daut es wua Sind kaun wausen. Wan du woascht stell sennen, daut woat nich bäta woaren. Räd doavon, sie op met daut Thema. Du brukst nich aulem daut sajen, oba du woascht met irjentwäm daut sajen. Daut brinjt mie no mien näakjsten Punkt, waut ekj well to junt sajen. Ekj well vondoag een poa mea Dinja hia toodoon. Un ekj wudd jleichen, wan jie wudden Noten moaken. Een mea Dinkj es, daut wie wellen nich bloos aunfangen to räden, oba wie wellen no Heelunk sieekjen. Wie wellen no Heelunk sieekjen, un doamet meen ekj, daut woat soo jesunt sennen, wan du die woascht irjentwäm sieekjen en dien Läwen, wua du daut nich bloos eemol woascht gonen sajen, nu daut es de Aunfank. Oba daut du woascht irjentwäm finjen en dien Läwen, waut die kaun counseling, waut die kaun halpen. Dise Weedoag sent too groot, daut du woascht auleen bloos eemol doavon vetalen un luren, nu woat daut aula äwa sennen, aula jesunt sennen. Du woascht motten wäm han en dien Läwen, wäa met die toop waundelt, wäa met die toop jeit. Daut woat motten wäa sennen, wäa doa een Hoat haft fa die, wäa met die toop lieden deit. Daut woat motten wäa sennen, wäa die kaun halpen, dise Weedoag droagen. Un wie wudden jleichen, enne Städ daut du daut unja de Footdakj wieda no unja schiffst, vetal doavon. Räd doavon. Wie wellen junt daut Phone Numma wada jäwen, daut dee von junt, waut doa wellen phone, waut doa wellen vetalen. Onse Secretary, waut doa aum Phone es, daut es eene butajeweenlich vetruensvolle, jettliche Fru. Jie kjennen dee phone, wan jie wellen met wäm aundren räden, ooda wan dee junt, hia sent een Deel Frues enne Kjoakj, waut doa wudden jieren met die räden. Dee han selfst soont beläft, dee han selfst soont begonen, dee sent selfst jeheelt jeworden von dit. Dee wudden met die vetalen. Oba sie nich stell doavon. Krakjt nu, aus du groot best, aus daut lang passieet es, aus daut jrod passieet, wäa emma du best, nemm daut Phone, vetal doavon un woag die irjentwäm to finjen, daut wie kjennen doamet halpen. Daut tweede Dinkj, waut ekj junt vondoag sajen well, es, un dit woat probably daut gaunz schwoaste sennen, waut ekj junt bat soo wiet jesajcht hab. Wan du best seksuell missbrukt worden irjentwua en dien Läwen, to sajen, daut du saust dän ooda dee Persoon, waut die haft seksuell missbrukt, daut du dee saust vejäwen, daut es sea, sea schwoa. Besonda wan du daut kjeenmol jehieet hast, besonda wan daut framd es fa die, du sajchst, woo de Welt kaun ekj dän ooda dise Persoon vejäwen, soo wee aus dee mie jedonen haft. Nu, ekj kaun vestonen, daut et schwoa es fa die to horchen, no dit. Oba ekj saj die daut fa eene Uasoak. Gott well nich han, du saust dien Jäajna vejäwen, soo daut dee kaun em Himmel nenkomen. Gott well han, du saust dien Jäajna vejäwen fa dien ieejnet Goot. Soo daut du kaust jeheelt woaren, soo daut du kaust frie woaren, soo daut du kaust ut disen Trubbel rut. Nu een poa Dinja, waut ekj gaunz kort well kloa moaken, es daut vejäwen meent nich vejäten. Wan du west irjentwäm vejäwen, daut meent nich, daut du brukst daut vejäten. Wie han eensjemol daut soo oajch vestonen. Vejät dän daut nich. Du woascht jewesse Dinja kjeenmol en dien Läwen vejäten, oba du kaust daut loosloten. Du kaust de Persoon loosloten, daut dee kaun sien Wajch gonen, daut dee die nich mea brukt mentally faust han. Vejäwen meent nich vejäten. Vejäwen meent uk nich, daut du dän jemols wada woascht vetruen. Please hool daut en Denkj. Vejäwen meent nich, daut du dän wada woascht en dien inner circle nenloten un dän Vetruen un Vetruen schenkjen. Krakjt nu, wäa daut es. Daut meent nich, daut du dän motst vetruen. Vejäwen meent uk nich, daut du dän woascht wieda loten gonen met de Dinja, waut dee deit. Vejäwen meent nich, daut du dän woascht loten met abuse wiedakomen. Du west nich daut vejäwen un een Enj moaken doamet. Du vejefst daut, oba du schnitst daut hia auf. Du vejefst daut, du latst dise Persoon gonen, oba du woascht dise Persoon daut nich mea loten doonen. Un waut emma doa passieet, nemm een Phone, saj diene Jeschwista daut, wan soone Dinja passieren, ooda saj diene Mama daut, vetal to irjentwäm doavon, oba moak een Enj doamet. Mau rajcht, wan du vejäwen deist. Met daut jesajcht, well ekj junt twee Varschen läsen un junt bloos gaunz kort wiesen, woo Jesus, un dit saj ekj to junt nich toom sajen, daut es leicht, ekj saj daut to junt sajen, daut es mäajlich. To vejäwen es mäajlich un daut schauft. Lukas 23, Varsch 33 sajcht es dit. Un ekj wudd ieescht woll jleichen, daut jie dise Varschen wudden highlighten ooda en Denkj hoolen. Daut sajcht es dit: Un aus see bat aun Schädelplauz kjeemen, kjriezjen see am doa, un uk de twee Vebräakja, een aun de rajchte un een aun de linkje Sied. Well han, jie sellen een poa Dinja moakjen. Jesus, wäm dee hia aun Kjriez noaglen doonen, Daut es dis Gott, waut de Himmel un Ieed jemoakt haft. Daut es de Gott, wäa aule von ons jemoakt haft. Daut es de Gott, wäa doa haud de Stierns doa hanjesat, waut de Boaj doa hanjesat. Daut wia de Gott, waut dän Boom jemoakt haud, von waut hee haud een Kjriez utjehakt. Daut wia de Gott, wäa dejanje haud jemoakt, waut am doa aunnoaglen deeden, okay? Dän Gott han dee hia nu aunjenoagelt aum Kjriez. Jesus han dee nu jekjriezicht. Please, vejät daut nich. Oba nu well ekj han, jie sellen moakjen, wäa see wieren. Wäa sent dee Menschen, wäa am doa aunnoaglen deeden? Nu jeistlich wieren daut ekj un du. Onse Sind haud Jesus doa aum Kjriez. Kjeena neem am daut Läwen, hee jinkj doa naun, wäajen waut du un ekj jedonen han. Un mau fa daut, waut ons jeworden es. Oba horch no dit. De Menschen, waut de Näajel un dän Homa doa hauden, un de Menschen, waut daut doa brochten, daut dee aum Kjriez naun kjeem, daut wieren reemische Gouverneur, daut wieren reemische Soldoten, daut wieren relijeese Leira. Daut wieren de Menschen, woone Jesus, dee waut aule Krauft von Himmel un Ieed haud, de Kjennich von Kjennichs, haud siene Krauft doljjelajcht un dee en äare Henj jejäft, woone am abusen deeden. Un waut Jesus hia derchjinkj, wia von aul dän Abuse, waut du die em Läwen kaust väastalen. Mentally, religious abuse, physical abuse and sexual abuse. Nu, soo aus de Reema deeden Menschen kjrieezjen, daut wia aundasch aus waut wie eenjemol Jesus jeseenen haben. Dee henjt doa bloos aum Kjriez unja Bloot un haft hia noch een Kara väa. Dee reeten dän splintnäakjt aus een Spell fa aule Menschen, waut doa verbie jinjen, daut dee sullen lachen. Jesus wort sexually abused. Kjeena muak am. Un ekj kaun daut meist nich aunnämen, daut dee, waut aule Krauft haud, waut daut nich haud brukt loten, dee jeef de Krauft to dee, waut am kunnen abusen. Nu, dee wull daut nich haben, oba dee deeden. Jesus wull nich haben, daut du jeabused woascht, oba dee deeden. Soo, hia es Jesus aum Kjriez. Un dan sajcht daut, en dän näakjsten Varsch sajcht daut dan. Daut meent nich dan, aus dee dän hauden vom Kjriez raufjeloten, daut meent nich dan, aus dee hauden aules äwareen jemoakt, nich dan, aus de Abusers hauden sorry jesajcht. Daut meent, en de Medd von daut Domste, dee sajcht dan. Ekj well han, jie sellen moakjen, waut dee sajcht. Dee sajcht dan, säd Jesus: Voda, vejeft an. Woo es daut mäajlich, nich? Dee sajcht: Voda, vejeft an. Un dan jeit dee wieda aus nu daut, waut dee jedonen haben, dan kjikjt hee en äa Hoat. Un Jesus sajcht, dee weeten nich, waut dee doonen. Jesus kaun met die feelen. Jesus kaun met die metfeelen. Un doa well ekj to die sajen, wan du irjentwua abused hast ooda deist, oba besonda to dee, waut doa sent jeabused worden. Dee, waut die jeabused haben, dee weeten nich, waut dee deeden. Dee weeten nich, woo väl Wee dee die haben aunjedonen. Veleicht wieren dee selfst jeabused worden. Sea goot mäajlich. Dee weeten nich, waut dee die haben aunjedonen, oba Jesus weet. Jesus weet, waut de Menschen die haben aunjedonen. Nich bloos wäajen hee feelt daut, waut dee to am deeden, oba wäajen daut, waut dee to die jedonen haben, daut druach Jesus doa aum Kjriez. Dee druach de Weedoag doa aum Kjriez fa die. Dee druach nich bloos de Sind, dee druach de Weedoag, waut die passieet. Un daut brinjt mie no dän näakjsten Punkt, wua ekj well sea, sea, sea perseenlich to die met sennen. Un daut es, lia nich bloos, ooda sieekj nich bloos no Heelunk, sieekj no dän Heela. Ooda lia dän Heela sien Hoat kjanen. Un ekj weet goot, daut dit es schwoa. Wan du best sexually abused worden en dien Läwen wäajen, ooda von Menschen, waut die sullen protecten ooda bewoaren, nu dise Persoon, waut aule Krauft von Himmel un Ieed haft, eemol dien Läwen hanjäwen un sajen: "Ekj vetru dän", daut es schwoa. Oba horch häa. De Bibel es voll von Jeschichten von Abuse. Voll. Von Oolen Testament bat Nieen Testament. Doa sent all kinds of Leara un Menschen, waut doonen abusen. Oba uk relijeese Leara. Gaunz voll. Dee brucken äare Krauft, om Menschen manipulating un aundre Menschen wee doonen un aundre Menschen en Angst saten un dee en Boxen ensaten. Oba nich Jesus. Nich Jesus. Daut hast du kjeenmol jeseenen, daut woascht du kjeenmol seenen. 'Cause this guy's a gentleman. Jesus, dee haud sikj väajenomen, daut dee wudd met diene Weedoag haundlen un nich bloos die doa wieda nenschlapen. Jesus es this guy, waut de aule Krauft haud von Himmel un Ieed, oba dee leet dee loos. Dee jeef dän aundre Menschen äare Henj nenn. Dee jeef sien Läwen fa die un dee storf fa die, daut dee kunn die heelen. Un ekj wensch, ekj haud Tiet om von aul dise Jeschichten vetalen. Wie woaren dee doa en june Small Group Bläda nenn, oba denkj mol aun, woo väl Jeschichten doa en Jesus siene Jeschichten oppjeschräwen sent, von woo Jesus emma wada oppstunt fa dise Menschen, waut doa missbrukt worden. Opp aule Wäaj. De Fru, waut jeläsen, waut doa aul fa 12 Joa jeblat haud, weet jie noch? Doa jinkj mea aun met de Fru aus jie jleewen. Dee kunn nich mank Menschen sennen, dee kunn, because dan wort aules onrein emma, jeistlich onrein, säden dee. Soo dee must doa soo wonen, dee kunn kjeenmol mank Menschen sennen, haud aul fa 12 Joa jedonen, dee kunn noch nich sennen. Een Dach es Jesus doa mank aul dise Menschen un de Fru, dee krupt doa han, un ekj weet nich, waut dee deed, aulemol dee schieet dän Rock aun. Ekj jleew, dee deed daut enplietschen, soo daut Menschen daut nich mol sullen seenen, wäajen dee deed waut doa sea illegal wia. See wia abused. Oba weet jie waut? Daut Problem wia, fa woo sikj daut sitt, es daut Jesus dee helt stell un lat aule Menschen weeten, waut doa aunjeit. Nu pauss opp, waut jie von daut hieren. Because Menschen jleewen, wan ekj woa Jesus daut sajen, dan woat daut rutblosen. No. De Uasoak, wuarom Jesus daut aula opphelt un sajcht, wäa haft mie aunjeschieet, es nich om de Fru enne Schaund brinjen, wäajen soont waut Jesus kjeenmol, kjeenmol, kjeenmol doonen to die. De Uasoak, wuarom dee aule Menschen opphelt, es, horch, waut dee daut näakjste sajcht. Dee sajcht: Miene Dochta. De Outcast, dee waut es jemissbrukt worden, dee waut aule Menschen to Sied jeschowen han, dee nemt dee aun soo aus siene ieejne Dochta. Waut dee well han, de Menschen sellen aula seenen, es daut Jesus nemt dee aun. Dee jeft een Title, dee jeft een Position, dee jeft dise Fru eene niee Famielje. Jesus steit opp fa dee. Jesus steit opp fa de Fru, waut em Borm es, un de Jeschicht kjan jie sea goot, daut well ekj nich gaunz kort sajen. Jesus jeit met Fliet doahan, wua dise Fru es em Borm. Un wie jleichen dise Fru to grunzen, wäajen aul daut Domme, waut dee jedonen haud met äare Famieljes, nich? Ekj jleew, dee wia sexually abused worden, dise Fru, wäajen soo benämen Menschen sikj, waut sexually abused worden. Jesus brakjt aule Räajlen, waut du die kaust denkjen, von siene Tiet un von siene jüdische Jesaz, om to dise Fru vetalen un doa auleen met dee toop sennen un de Heelunk aunbeeden, de läwendje Wota aunbeeden. Daut dieet eene gaunz korte Tiet. Nu, ekj well hia nich soo moakjen, dee brinjt dee trigj en äare Vegangenheit nenn un vetalt von äare Vegangenheit, soo wee aus daut uk deit. Oba Jesus wist, wan dee nich wudden wada trigj bakjen von äare Vegangenheit vetalen, dan wudd dee nich kjennen jeheelt woaren. Wiels daut meent bloos, daut doa nu fält. Jesus kjrieech daut doafäa, nich om dee wee doonen, nich om dee utschämen, om dee heelen. Un dan rant de Fru en äare Staut un sajcht, hab jie mol jemoakjt en Johanes 4, waut de Fru sajcht? Dee sajcht: Ekj hab dän Guy jefungen, wäa aules mie jesajcht haft, waut ekj jemols em Läwen jedonen hab. Dee vetalt von de domme Dinja, waut see em Läwen jedonen haft, oba dee es soo excited äwa dän Heela, daut dee bodat aul daut, waut doa nu en äa Läwen passieet es, nich soo sea aus dän, met wäm see toop es. Dee haft dän Heela kjanen jelieet. Nu, du brukst nich vondoag aun de Welt daut sajen. It's okay. Nemm een Staup opp eemol un heel ut. Oba een Dach woat diene Jeschicht nich soo wee doonen aus dee vondoag deit. Besonda wan du woascht dän Heela kjanen lieren, because dee vesteit nich bloos to numbing ooda unja de Rug to fäajen, dee vesteit to heelen. Un dee well heelen. Eene aundre Fru, waut Jesus, mie es et soo interessaunt, daut dee väle von de Frues besonda eene Stemm jeft, waut dee nich eene hauden. En Johanes 8. En Johanes 8 hab jie eene Fru, waut dee ver daut Jerecht brinjt, ooda ver Jesus brinjt. Un daut es eene Fru, waut ekj jleew sexually abused wort. Ekj well nich sajen wuarom, oba ekj kaun daut sajen, waut ekj junt gaunz kort de Jeschicht wiesen. Doa komen jüdische Liera, junk un oolt, aules Mana, met Steena, un dee haben eene Fru, waut dee doa hanschlapen un sajen: Jesus, waut sell wie met dise Fru doonen? Jie weeten daut Hoat. Because aules, waut dee wellen doonen, es Jesus vesieekjen un dise Fru wee doonen. Abusen. Un dan brucken dee de Bibel, om aul dise feine Dinja sajen, right? Daut Jesaz sajcht dit, da, da, da. Hab jie de Jeschicht mol jehieet? Nu, ekj well han jie sellen dit moakjen, because it's wichtich. Daut sajcht en 3. Mose Kapitel, wua es daut noch? 3. Mose 20, Varsch 10. Doa sajcht daut en de Juden äa Jesaz, wan dee woaren daut finjen, waut dee jrods jefungen han, dan sellen dee dän Maun uk de Fru brinjen, waut Ehe jebroaken han, waut adultery jedräwen han. Dän Maun uk de Fru. Un daut sajcht, dee fungen dise Fru en Akt selfst von daut doonen. Krakjt doa, wua dee daut deed. Kaust du die väastalen, daut de Maun onen Kjleeda wajchfluach un dee kjrieejen dee nich to hoolen? Daut es nich soo. Eent von twee Dinja es Woarheit von de Jeschicht. Either dee hauden sikj wäm berät, om de Fru abusen, ooda dee hauden daut selfst jedonen. Un dee schlapen dise Fru ver Jesus met äare Steena. Un jie weeten, Jesus siene ieeschte Wieed to de Fru, dee säd: "Ekj vedaum die nich. Ekj vedaum die uk nich." Wua sent dee jebläwen? Na, dee han mie toch, Jesus säd: "Ekj vedaum die uk nich." Un waut ekj well han, du saust daut Hoat seenen von dänjanjen, wäa siene Krauft doläd un noch niemols wäm missbrukt haft. Daut es wuarom daut fa Jesus soo wee deit, wan Menschen jemissbrukt woaren, because et sent de Menschen, waut hee en sien ieejnet Äbenbilt jemoakt haft. Daut sent de Menschen, fa waut hee jestorwen es. Un wan daut passieet, dan brakjt Jesus sien Hoat. Dejanja, waut Himmel veleet, waut siene Krauft veleet, waut opp de Ieed kjeem un siene Henj schwiensch muak, met dee Wunden, waut doa missbrukt worden. Dis Jesus wudd ekj jleichen, daut du wurscht perseenlich kjanen lieren. Nu, doa sent dree Dinja, waut wie Menschen eenjemol doonen. Ons jaumat daut, ooda wie feelen met, ooda wie lieden met. Daut sent dree veschiedne Stoopen von no aundre Menschen äare Weedoag horchen ooda oppmoakjsom sennen. Un ekj well gaunz kort sajen, jaumren, daut es, wan mie daut bloos schod es, waut to die jeworden es. Mie es daut schod, woo die daut jeit, daut die daut wee deit. Wan wie metfeelen, dan go wie met die toop en de Weedoag. Wie sent doa to sennen en siene Schoo un wie kjennen metfeelen. Oba wan wie metlieden doonen, dan lied wie met die toop. Un dan woa wie rein aules doonen, waut en onse Krauft licht, om diene Weedoag opptohieren, because wie feelen daut, daut es, wan wie selfst en dise Weedoag läwen. Un daut es, waut Jesus deed. Dän jaumad daut, oba nich bloos jaumad am daut. Wie seenen sea kloa, daut dee metfeelen deed, oba dee deed metlieden. Dee well nich bloos han, du saust diene Weedoag unja de Rock fäajen un dee doa loten. Dee well dee heelen. Nu, du sajchst, woo, daut, du weetst nich, waut Menschen to mie jedonen haben. Un du best rajcht, ekj weet nich. Oba ekj weet, waut Jesus fa die jedonen haft. Ekj weet, waut Jesus deed un waut hee met die well. Aus Jesus aum Kjriez jinkj, hee bäd nich bloos fa dee, waut vefoljen deeden ooda waut missbruken deeden. Hee vejeef dee nich bloos, waut missbruken deeden. Jesus, dee schauft eene Heelunk ut fa dien Hoat, perseenlich. Dee schauft eene Heelunk ut, daut dien Hoat woat kjennen 100% jeheelt woaren. Daut es, waut Jesus kaun doonen, daut es, waut Jesus well doonen, daut es, waut Jesus woat doonen met die. Dee woat die heelen. Jesaja 53, Varsch 4 un 5 sajcht et dit. Nu, dit es, waut Jesaja aul hundade Joa ver däm, aus Jesus aum Kjriez storf, säd, von waut doa wudd hinja de Gardien soo to sennen, un daut dee aum Kjriez hunk, daut weet wie. Oba waut jinkj doa werkjlich deep bennen aun? Jesaja sajcht ons daut lang, lang ver daut passieet aul, waut doa wudd passieren. Dee sajcht, un ekj wudd jleichen, daut jie wudden horchen, please. Horch, horch, soo aus wan dit Gott siene Wieed sent fa sien Volkj. Horch, soo aus wan dit Gott siene Wieed sent fa die perseenlich. Dit es, waut hee sajcht. Doch de Krankheit, dee hee, daut meent Jesus, de Krankheit, dee hee druach, wia onse. Daut Lieden, waut ons trof, druach hee. Oba wie dochten, Gott muak am lieden un bestroft am. Doch wia hee wäajen onse Sinden, ooda doch wia hee wäajen onse Sinden veletzt. Hee bruak unja ons Vegonen dol, opp am licht de Strof, waut ons heel muak. Doaderch daut hee Schläaj kjrieech, sent wie jesunt. Doaderch daut Jesus Schläaj kjrieech un dootjemoakt wort un onjesunt wort, wortst du jesunt. Dit es een Statement. Daut es waut hee deed aum Kjriez. Toom die heelen. Toom die trigj foadich moaken. Toom die wada Läwen jäwen, daut et nich mea brukt to sennen aus et nu es. Nu, du jleefst daut meist nich, oba ekj woa die dit sajen, daut es kjeene Schwienarie ooda kjeen Loch too deep ooda too diesta ooda too onmäajlich, wua Jesus die nich woat rutbrinjen kjennen. Okay? Du best nich daut, waut Menschen die han jemoakt feelen. Du best nich daut, waut Menschen die han jemoakt denkjen, du best. Du best uk nich daut, waut Menschen die han jedonen. Du best daut, waut Gott von die sajcht. Dee sajcht, du best vejäft, du best jeleeft, du best aunjenomen. Un dee well han, du saust sien Sän ooda siene Dochta sennen. Von dän inner circle, von Poat von de Sienje. Daut es waut Jesus well. Un wan du hia vondoag zemorjes best, dan wudd ekj die Moot moaken, dee Entscheidunk bloos gaunz perseenlich to moaken. Ekj näm vondoag aun, daut et daut es. Ekj näm aun, daut Jesus mie nich well en dise Schwienarie loten. Ekj näm aun, daut Jesus mie aules vejäft haft un haft miene Weedoag jenomen, om to heelen. Nu, ekj wudd jleichen, wäarent daut Worship Team nopp kjemt, wudd ekj jleichen, daut jie wudden aula oppstonen un aula june Uagen toomoaken. Jie brucken nich Angst han. Kjeena well junt abusen. Wie wellen Heilunk sieekjen. Moak june Uagen too un fa de näakjste haulwe Minut wurscht du dien Hoat opmoaken to Jesus. Wurscht du dien Hoat opmoaken to Jesus, krakjt doa, wua du best. Un wurscht du loten Jesus doa no die komen, wua du best. Un wäarent du de Uagen too hast, wudd ekj jleichen, daut du wurscht die väastalen, daut Jesus, dee es doa dicht bie die, nich wäajen dee irjentwaut doamet well doonen, oba wäajen dee siene Krauft leet un aum Kjriez fa die lieden deed, soo daut du kaust jesunt woaren. Soon Gott es daut. Stal die mol väa, daut wan du met Jesus toop best, daut dee jeft die de Haunt. Un wäarent du siene Haunt nemst, dan kaust du spieren, daut du hast een Loch en siene Haunt. Daut Loch, wua hee een Noagel derch haud un aum Kjriez hunk. Nu stal die väa, wäarent du doa met Jesus toop best, daut Jesus haft de Lajcha doawäajen, dee well die jesunt moaken. Daut es de gaunz eensje Uasoak, wuarom hee vewunt wort, soo daut du kaust heel sennen, soo daut du kaust jesunt woaren. Un wäarent du met Jesus toop best, wudd ekj die froagen, aus du wust dit to Jesus sajen. Saj to Jesus, daut es nich okay, waut see to mie jedonen han. Daut es nich okay, waut see to mie jedonen han. Daut es jäajen die un daut es jäajen mie. Ekj weet, die deit daut wee un mie deit daut wee. Saj to Jesus, daut es nich miene Schult, daut dee mie missbrukt han. Ekj sto jäajen de Läajes, daut daut miene Schult es. Un ekj lot dise Schult loos. Saj to Jesus, ekj hab nich de onvejäfboare Sind begonen. Ekj sie vejäft un du best fa mie jestorwen. Ekj sie soo dankboa doafäa. Saj to Jesus, ekj sie nich een bät garbage jeworden. Ekj dank die, daut mien Wieet bie die noch krakjt soo huach es, aus dee eemol wia. Ekj dank die, daut du mie en mien Muttalief formen deetst, daut du mie jewält hast, lang ea du de Welt jemoakt hast. Ekj dank die, daut ekj wundaboa, schmock un fein jemoakt sie. Un ekj dank die, daut du fa mie jestorwen best. Ekj dank, daut ekj en dien Äbenbilt jemoakt sie un daut du mie sea, sea jleichst. Saj to Jesus, mie es daut schwoa, oba ekj well aunfangen to räden. Jeff mie de Krauft om gonen vetalen. Jeff mie de Krauft om wäm sieekjen, wäa woat mie halpen uttoheelen fa de näakjste Tiet. Saj to Jesus, mie deit daut Hoat wee, wan ekj äwa dit denkj, oba ekj entscheid mie vondoag to vejäwen. Ekj entscheid vondoag, dise Persoon en mien Läwen gonen to loten. Dee han jenuach von mien Läwen jekjräajen, dee woat nich wieda kjrieen. Ekj woa nich lenja metdroagen un mie vebettren jäajen dee Persoon. Un dan saj to Jesus, ekj jleew daut, daut du mie vondoag heelen deist. Ekj jleew daut, daut derch diene Wunden sie ekj heel jeworden. Saj to Jesus, ekj näm daut aun, daut diene Wunden han mie jeheelt. Ekj näm daut aun. Un dee von ons, waut doa bie Sied stonen, froag ekj, aus du woascht dit sajen. Ekj sie Poat von Jesus sien Kjarpa opp dise Ieed. Un ekj sto jäajen dise Onjerajchtichkjeit. Ekj well aunfangen, no Menschen to sieekjen, waut de Heelunk fält. Un ekj well aunfangen, soo to gonen, aus Jesus deed. Ekj well dee, waut nich ne Stemm han, ne Stemm jäwen. Ekj well dee, waut nich sikj selfst heelen kjennen, ekj well dee wiesen, wua dee kjennen Heelunk finjen. Un ekj dank die, daut wie woaren dise Community un dise Welt ne bätre Städ moaken. Jesus, ekj sie soo, soo sea dankboa, daut du Heelunk schenkjst, daut du Vejäwunk schenkjst, daut du trigj oppbuen deist. Daut du Bieta nemst un dee foadich moakst. Un ekj bäd Protection äwa dise Kjoakj un äwa onse Community un äwa dise Welt, wua wie bennen läwen, daut du ons woascht halpen gonen un daut sennen, waut du wust han, wie sullen sennen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen fa no dise Bootschoft horchen. Wan dit irjentwaut es, met waut du die romdrajchst, hool die nich trigj von ons aunroopen. Wie wudden die jleichen to halpen. Schriew ons aun dit Numma: 677 111 3579. Ons jeft et ne groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken,